Jih jang ayŏng amai adơi, lĕ tơ anai kâo hmâo sa tơlơi khám phá, yua dah hrơi anai jing hrơi Khua Yang Yêsu kơbiă hloh hơdip. Snăn tơ anai kâo hmâo tlâo kơdrăč, kơdrăč tal sa. Khua Yang Yêsu blah dua ñu Satan yang sat ti ƀar djam Êđen. Tal dua, Khua Yang Yêsu blah mbĭt hăng yang sat ti anôk Gôlgôtha. Tal tlâo, tơlơi blah Khua Yang Yêsu mbĭt hăng yang sat ti anôk msat. Snăn akŏ tơ anai, msĕ si akŏ anŭn. Kâo čih anai hlăm tơlơi Yuan ñu có ba trận chiến. Snăn hmâo tlâo kơ tơlơi anŭn blah ngă. Snăn jing hlăm tơlơi Êđê ñu lĕ tơlơi bi blah ngă Yêhôwa hŏ Aê Diê hăng Satan. Tức là yang sat anŭn. Snăn drơi ƀuh phŭn dơ̆ng Aê Diê hrih, Diê lŏn ala, djŏp mơta mơnơ̆ng ia kơsĭ, laih anŭn ñu hrih mơnuih drơi tui si ñu čih, tơlơi phŭn dơ̆ng kơdrêč 1 êlan 26 hăng 27, laih ñu čih, tơlơi phŭn dơ̆ng kơdrêč 2 êlan 7. Si ñu laĭ hlăm êlan 7. Tơlơi phŭn dơ̆ng ñu čih kơdrêč 2 êlan 7 snăn ñu. Khua Yang Aê Diê ñu laĭ mơbŭn sa čô êkei hăng ƀruih lŏn. Ñu phur êwa, ñu phur êwa tơlơi hơdip hlăm ƀăng êdŭng gơ̆ laih anŭn mơnuih jing mơngăt biăp. Snăn drơi ƀuh dơ̆ng mơ̆ng drơi ƀuh anŭn tal sa anŭn. Adơi ruai. Ñu hrih mơnuih lĕ si ngă. Ñu mơdơ̆ng war djam Êđen. Ñu mơdơ̆ng war djam Êđen anŭn drơi ƀuh anŭn tơlơi phŭn dơ̆ng kơdrêč 2 êlan 8 ñu čih Khua Yang Aê Diê pla war djam Êđen dĭng kơngŏ laih anŭn ñu dưm ti anŭn mơnuih ñu mrâo buôn laih. Khua Yang Aê Diê brơi čăt mơnơ̆ng lŏn djŏp mơta ană kơyâo siam laih anŭn hmâo boh ƀơ̆ng jăk war ană kơyâo tơlơi hơdip ti krah war djam laih anŭn ti ană kơyâo tơlơi thâo krăn tơlơi jăk hăng tơlơi sat. Êlan 15 ñu laĭ, Khua Yang Aê Diê dưm êkei anŭn hlăm war djam Êđen brơi ñu mkra laih anŭn kiă kriê. Êlan 16. Khua Yang Aê Diê mtă kơ êkei anŭn snei: Ih dưi ƀơ̆ng boh jih jang ană kơyâo hlăm war djam. Êlan 17. Ƀiădah đăm ih ƀơ̆ng ôh boh ană kơyâo tơlơi thâo krăn tơlơi jăk hăng tơlơi sat, kơyuadah hrơi ih ƀơ̆ng boh anŭn ih srăng djai sĭt nik. Tơlơi djai anai lĕ Yuan pia tương giao. Yuan pia tương giao. Anŭn anai msĕ si drơi ƀuh anŭn hlăm hdruôm hră ñu čih, laih tal dua. Mơnuih lĕ hlăm tơlơi soh. Snăn ñu čih hlăm kơdrêč 3 êlan 1, êlan 2, êlan 3, êlan 4, êlan 6. Ala jing mơneč hĭn kơ jih jang hlô mơnơ̆ng glai. Khua Yang Aê Diê jing laih ñu laĭ kơ mơnê: Sĭt nik hĕ Aê Diê laĭ đăm diih ƀơ̆ng ôh boh jih jang ană kơyâo hlăm war djam. Snăn êlan 2 mơnê anŭn laĭ kơ ala. Mơnê laĭ kơ ala: Hmei dưi ƀơ̆ng boh mơ̆ng jih jang ană kơyâo hlăm war djam. Êlan 3, ƀiădah Aê Diê laĭ đăm ƀơ̆ng ôh boh ană kơyâo ti krah war djam. Kăn ruih boh anŭn rai, huĭ dah ih djai. Djai tơlơi anai si tơlơi ñu pia anai tương giao. Êlan 4, ƀiădah ala laĭ kơ mơnê: Ai, diih amâo srăng djai sĭt ôh. Ƀu ñu plư, snăn ñu plư. Snăn êlan ñu pia anŭn lĕ, anŭn snăn lĕ tơlơi plư. Laih tal dua ñu tơlơi bi blah tal sa ti war djam Êđen, ñu čih êlan 6. Snăn tơdah mơnê ƀuh boh ană kơyâo anŭn jăk ƀơ̆ng mơak dlăng laih anŭn yuôm dưi brơi tơlơi thâo mĭn. Ñu pĕ boh ană kơyâo anŭn laih anŭn ƀơ̆ng, ñu brơi mơ̆ kơ ung ñu dôk giăm ñu laih anŭn gơ̆ ƀơ̆ng. Snăn Y-Rôm ñu čih kơdrêč 5 êlan 18, êlan 29 snei ñu laĭ. Snăn kyua sa čô mơnuih ngă soh bi truh tơlơi bi kơhmal kơ jih jang mơnuih. Msĕ snăn mơh, sa mta bruă kpă sa čô mơnuih ngă bi truh tơlơi yap kpă leh anăn tơlơi hơdip kơ jih jang mơnuih. Snăn êlan 9, snăn kyua sa čô mơnuih amâo gưt asăp ôh ñu ôh lu mơnuih jing soh leh. Msĕ snăn mơh, kyua sa čô mơnuih gưt asăp lu mơnuih arăng hmâo tơlơi yap kpă. Tal dua, tơlơi bi blah, tal dua ti čư̆ ñu pia Gôlgôtha. Ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 18, êlan 17. Ñu čih laĭ snei. Leh anăn Yêsu kbiă nao klam kyâo bi kal gơ̆ pô truh kơ anôk klang kŏ arăng pia hlăm tơlơi Hêbrơ jing Gôlgôtha. Pơ ñu čih anai Markôs kơdrêč 15, êlan 25, 26, 27 čih snei. Ti 9 mông aguah diñu pơ̆ng Yêsu ti kyâo bi kal. Êlan 26. Arăng čih tơlơi phat kơđi kơ gơ̆ snei, mtao kơ phung Yuđa. Êlan 27. Diñu dơ̆ng, diñu pơ̆ng ti kyâo bi kal mbĭt hŏng Yêsu dua čô mơnuih knĕ, sa čô tĭng kơhnuă, sa čô tĭng kơiêu Yêsu. Hlăm Kôrintô čih kơdrêč, 1 Kôrintô kơdrêč 15 êlan 21 čih snei. Kyuadah Krist djai truh leh mơ̆ng sa čô mơnuih. Kyuadah tơlơi djai truh leh kơ sa čô mơnuih. Msĕ snăn mơh tơlơi kbiă lŏ hơdip mơ̆ng phung djai truh leh mơ̆ng sa čô mơnuih. Tal tlâo, tơlơi bi blah tal tlâo anăn ti msat. Ñu čih hlăm Kôrintô kơdrêč 15, 1 Kôrintô kơdrêč 15, êlan 21, 22. Kyuadah tơlơi djai truh leh mơ̆ng sa čô mơnuih. Msĕ snăn mơh tơlơi hơdip, tơlơi kbiă lŏ hơdip mơ̆ng phung djai truh leh mơ̆ng sa čô mơnuih. Êlan 22, kyuadah msĕ snăn, msĕ si hlăm Ađam, jih jang djai, msĕ snăn mơh jih jang srăng kbiă lŏ hơdip hlăm Krist. Hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 15 êlan 4. Arăng dơr ñu leh, ñu lŏ hơdip leh ti hruê tal tlâo, tui si tơlơi Aê Diê blŭ leh. Ñu čih hlăm Y-Luk kơdrêč 24 êlan 46. Gơ̆ lač kơ diñu: Snei tơlơi čih leh djŏ kơ Yang Krist srăng tŭ tơlơi knap mñai, leh anăn ti hruê tal tlâo ñu srăng kbiă lŏ hơdip mơ̆ng phung djai. Snăn drei ƀuh anăn, drei đaŏ tui si kâo đaŏ anăn, đaŏ kơ tơlơi kbiă lŏ hơdip. Tơdah ih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu jing đaŏ amâo mâo čang hmang ôh tơlơi kbiă lŏ hơdip jing ai mang. Snăn ih dlăng thŭn 1975 anak Đêga ala dap kngư drei hoàn toàn Yuăn pia thua kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam tal sa. Ƀiă tal dua, drei tĭng mơ̆ng yap mơ̆ng 2001, lơ 1 mlan 1 thŭn 2001. Leh pơñă tal dua, drei lŏ thua mơh. Či pơñă arăng tlâo anai jing mơ̆ng thŭn 2025 anăp anăp drei kăp čang hmang. Anak Đêga drei srăng dưi. Yua dah drei đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, tui si ñu čih hlăm Y-Luk kơdrêč 45, 24, sorry, 24 êlan 46 ñu lač snei, kâo răk sa blư̆ lŏ. Gơ̆ lač kơ diñu, snei tơlơi čih leh djŏ kơ Yang Krist srăng tŭ tơlơi knap mñai, leh anăn ti hruê tal tlâo ñu srăng kbiă lŏ hơdip mơ̆ng phung djai. Snăn drei chắc chắn anak Đêga drei anăp anai mâo tơlơi dưi, ƀiădah brei gơ̆ gir tơl hla tuč, tui si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 24 êlan 13. Snăn mơh, tui si kâo anăn kâo čang mčeh, mơdah kâo čang mjing, tơdah kâo mâo sang kƀĭn riêng. Akŏ ñu msĕ si lu pô akŏ, đa đaŏ kơ, ñu pia anăn, sĕ đa anăn đaŏ kơ anăn, ñu pia đặt anăn anăn. Đặt anăn đa đaŏ Baptist, đa đaŏ kơ tình yêu, đa đaŏ kơ ñu pia khai hoang, đa lu đaŏ anăn kâo čang pia anăn anăn đaŏ anăn jing msĕ si akŏ ñu msĕ si rơpia anăn tơlơi đaŏ kbiă lŏ hơdip, tức là drei đaŏ Drơi čang hmâo tơlơi biă lŏ hơdip. Snăn kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu rĭm đa ôh. Ñu huĭ anŏ đe drơi, kơdram anai lŏn čar, huĭ drơi lŏn čar Đêga drơi, ñu huĭ drơi kơ mơ̆ ñu pia anŭn lŏ hơdip lŏ. Snăn yơh, ñu kăm snăk, ñu čăm biêng thê kơnua ih ƀuh mơ̆. Yua tơlơi đaŏ, wơ̆t Khua Yang Yêsu samơ̆. Kơ yua dah ñu lĕ pơtao lŏn ala anai, mơ̆ lĕ pơtao Hêrôd. Ƀiă sĭt lĕ mơ̆ pơtao lŏ. Ƀiă anai ƀu thâo ôh tơlơi pơtao anai. Snăn ih lăng ti lŏn ala anai mơ̆ mơ̆ ih ngă ôh, Trung Quốc, ñu ăt ur driâo mơ̆. Laih anai ti, drơi ƀuh ti Việt Nam, ăt mơ̆ mơ̆, wơ̆t kơ čar hiện tại ñu ƀu anŏ, ñu ƀu sơ tại anŏ kơ dŏ anai, ăt snăn mơ̆, mơ̆ tơlơi rŭng mơ̆. Ñu ka ñu pia thống nhất ôh. Tui si drơi ƀuh lăm Êsai ñu čih. Kơdrêč 2 êlan 4, tui si kơ ƀuh snei lăm Êsai, kâo răk lăm Êsai ƀiă.